Temaşekerdoyê erjayê, ma mi yena ya bernameyê Vîr û Vate ya ekranê Çarpal Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi birêz şaîr Îbrahîm Xaşxaşe yo. Îbrahîm Xaşxaşe gimgimij o û Berlin de ciwîyeno. Îbrahîm, ti xêr amê, sarî çiman ser amê. Mîyan de bonê weş û war bê. Ez to, nîyadoxanê ma selam kernanê. Seba ki to ez ewro silaynanê nê na bernameyê, ez to rê zaf zaf teşekkür kenûne. Vana weş û war bê. Nîyadoxanê ma de kî selam kena, selamê xo ci ruşnena, vana ez bawer kena ke ma ewro pîya bernameyê de rindekî pîya derbas kenîme. Spas kena, wazenê bi yew şîîra ma dest pê bikerê. Jü şîîrê Candar biwanîno, tamam. Ez a waxt to rê, şima rê, nîyadoxanê ma yê delalan rê jü şîîrê biwanînê. Namê şîîra mi Biko. Na şîîrê kitaba min a Aşma Zerdê de ca gureto. Şima rê aye biwanînê. Belê. Biko. No çi veng o êno, no haybirê o axirşer, no meşer çik o? Hurêndîya qesa muteberê de şingêşinga şimşêranê gonînan çingena asmênê goşanê ma de. Helmê merdenê darîno wê binê potînanê qirêjinan de hurdî hurdî û barî barî. Na aqil xizanî û qirêjîyê mîyan de çixas zorakî ti ti bê, ti ti bê zê sipêtîya kurasî de qutnî bimanê, meheremîyê, meheremîyê biko. Bizanê ke zerrîya min a belê de to rê ke ca esto bê. Bi gamanê girsan, bê persan, bê tersan, hama, hama bê teresan bê. Bê zerrîya xo ya belê ebe heskerdişî pir ke. Çimke heskerdiş tilsimê roştî yo, ristimê raştî yo. Çimke heskerdiş wistina, wistina haştî yo. Mi vatîbîya, henî sotrax sotrax nê. Henî sotrax sotrax nê, bi gamanê girsan bê biko. Metersê. Henî bipirosîyê mi ra ke wa qirçê qirça astikanê min ê huşkan kobeyê Dîcle de bêro heşnayene. Lazim nîyo. Eke şikîyayê kî wa astikê mi bê, hande ke, hande ke zerrê mi şikîyo nê biko. Hande ke zerrê mi şikîyo. Yanî nêbîyo. Spas, spas kena, saet weş. Weş û war bî. Temaşekerde ercayê, zaf şaîr şîranê xo yanî nêşkenê baş biwanê, la Îbrahîm şîranê xo bi raşta baş waneno. Hem baş nuseno hem jî baş waneno. Saet weş. Berxudar bî. Temaşekerde erjayê, ez wazena bi kurtî Îbrahîm bidî naskerden. Îbrahîm Xaşxaşe, Îbrahîmê Xaşxaşe, yanî 1962 Gimgim de ameyo dinya. Ey mektebo verên dewa xo de, mektebo mîyanîn û lîse Gimgim de wendo. Tirkîye de dezgehê Wezîrtîya Edaletî de 12 serrî memurtî kerda, sey memurê xebitîyayo. 1988 de îmtîhanê Fakulteyê Perwerdeyî yê Rakerdeyê Anadolu, yanî Anadolu Açık Öğretim Fakültesi vanê. Îta de 4 ser wendo. 1996 de tayê sebeban ra ameyo Ewropa, Almanya. A roj ra heta nika Almanya de, Berlin de ciwîyeno. Îbrahîm nê serranê peyênan de Enstîtuyê Ziwan û Kulturê Kirmanckî yê Berlin de ge-ge sey serokê, ge-ge zî sey îdarekerdoxê aktîf xebetîyeno. Zewecîyayo û di kênekî ê estî, Homa ci rê verdo. Înşallah ma ci kênan rê yew heyat weş û rind wazenî. Îbrahîmê Xaşxaşe 1908 ra nat hetê ra yew fîrma de, yanî xebitîyeno semedê îdareyê dinya, het ra zî dezge û enstîtuyanê kulturî kurdan de xebatê kulturî, xebatê ziwan keno û şîîr û maqaleyan nuseno. Şîîr û maqaleyê Îbrahîmî heta nika kovaran û rojnameyanê Zulfiqar, Sevmah, Beziwar, Vate, rojnameyê Newepel û medya sosyal de amey neşirkerden. Zafê şîîrê Îbrahîm sey kilaman, sey deyran ameyê bestekerden û zafê hunermendî şîîranê ey sey kilaman wanenî. Xo no rid ra ma namê no bername kerdo muzîk û şîîre û muzîk. Ma alaqayê şîîr û muzîk ser o sohbet bikerê. Heta nika di kitabê Îbrahîm ameyî neşirkerden. Yew Aşma Zerdê, kitabê şîîran Weşanxaneyê Famî çapê wîn 2020 de vecîyayo. Yew zî Azad, yan jî kitabê şîîran o, Weşanxaneyê Vate ra çapê yûn Îstanbul de 2023 de çap bîyo û neşir bîyo. Îbrahîm hîrê xelatê şîîran girewtî. 2014 û 2017 de musabaqeyê edebîyatê Îbrahîm Çelebî de xelata şîîran girewta. Yew şîîra xo ya xwezila û yew şîîra xo ya bi kewe nê xelatî girewtî. Û musabaqeyê ke yew şîîranê kirmanckî û kovara Vateyî de zî 2020 de bi şîîra xo ya Çimkewkinê xelat girewta. Ma nika verê cû pers bikerê, semedê go ti, yanî hîrê xelat girewtî warê şîîr nuştiş de. Xelat semedê yew şaîra, yew nuştoxa, yew hunermenda, yenî çi mehne, sinî yew motîvasyon danî hunermendî, sinî yew cesaret danî hunermendî, mehnê xelatan çi yo? Yanî to rê. Ez her çîya ra vî, seba ke to nîya hîra ez da naskerdenî, weş û war bê. Persa to, cewabê persa to ez şikîyo nîya bidînî. Yanî her însan cuyê xo de tabî kî jû ewkê de xo esto. Yanî ma vajîme her kes karê keno. Her kes kî wazeno karê xo de serkewtê bonê. Aye ra cad keno fêlê xo, yanî stratejîyê xo, îşte kam çi kar biker, stratejîyê xo ewk ser nan ro. Ez karê xo de serkewtê bînê. Yanî ma vajîme ez kî hîsanê xo, yanî nîya ma vajîme sifatê mi rê zaf muhîm nîyê. Ez hîsanê xo nivîsnenonê. Mi ortaokul ra, yanî mekteba mîyanên ra nat, mi hîsê xo ardî ra zon. Ez bi tirkî nivîsnenî daha ravêr. Mi roportajê xo yê ravêrîn de kî mi vatbî. Mi serranê 2000 ra dima mi rojê sebebê ra mi xo Darê Mansûrî de bi zonê ra ez vajî. Mi Darê Mansûrî de xo rexne kerd. Mi va ke ez jû etnîsîte de mi esta. Jû, ez, yanî, jû, yanî ferdê de jû şarî yo. Zonê dakila mi esto. Her kes zonê dakila xo de kilama vano, çîyê ke nivîsna zonê dakila xo de nivîsneno. Ez qey ebi zonê şarî, qey ebi ewkê şarî ez binivîsnînê, bihûyînê, ewk bikerînê, kêno şî zorê mi. Mi a roj de tabî serranê 2000 de mi ewk da, mi rojê xo Darê Mansûrî de rexne kerd, krîtîze kerd. Mi va wa de bonê, ewro ra dima mi şêmiga zonê kirmanckî, zazakî ra kelê xo birna, kewto nê dergayî, mi ca de a roje ra nat, mi wad kerd, a roje ra nat ez zonê xo de nivîsneno. Çiqa dest amê, zaf şenik, şaş, raştî. Hîsanê xo ebi şîîra nivîsneno. Maqaleyan nivîsneno. Ez vano wa şaş bonê kî wa zonê mi bonê. Qet ewk nîyo. Yanî mi herê dest kerd ci, aye ra şikir ki mi dest kerdo ci û zonê dakila xo de mi xizna xo peydo, mi kifş kerdê. Nika ez xizna xo de nivîsneno, çiqa serkewte û çî de bîno nîyadoxî ancax qerar danê ci. Belê. Mesela şaştîyî, şaştîyî de wazena çi vacê? Yanî ma heme, yanî cuwa pey xwu bi xwu, bi ardimê tayê embazan, tayê kitaban, yanî nuştişî kirdkî musayî. Çi heyf ke ma mekteb de ziwanê, yanî dadîyê xwu nêwend. Ve o rid ra ma pîyer, yanî eşkenî şaştîye bikerê. Lakin îta de yew çî esto, yanî merdim gereka, yanî fikrê embazanê bînan, yanî bigiro. Eger dezgey estî, fikrê nê dezgeyan bigiro. Wexto ti yo şîîrê xwu, an jî nuşteyê xwu yo kovar rê şawenî, yo rojname rê şawenî, yanî o redaksîyon, a rojname redakte keno. Ti ganî, yanî hurmet bigirî no redakterî û ê embazan ra pers bikerî, ti mevacî, yanî ê mi raşt a. Yanî şikir ti wina nêkên. Ama zaf, çi heyf ke tayê, yanî kesê bi înat, yanî sê xwu nusenî, goşdarî kesê nêkenî, nêewnîyenî, yanî heta nika çi xebat bîya no ware de, çi kar bîyo, înan nîgenî çiman vero. No derheq de se vanî? Ez jû nimûne bidînî to. Belê. Rojê Berlîn de jû hevalê mi mekteba qurs kerdbî ra. Yanî mekteba qurs kerda ra. Merhaba Îbrahîm Bey, zonê kirmanckî, yanî qursê kirmanckî ez wazen bidînî. Tayê estê, kesî estê, wendoxî estê, wazenî kirmanckî bimusîn, ti bê, yanî kirmanckî bimusnî talebeya, yanî xeylî kî peyayî estê. Ez zaf bîyonî kêfweş. Seba ke însan nîya, tabî ke ew kenê, zon de xo ra wayîr vejînî, wazenî bimusîn, ez zaf bîyo kêfweş. Lê mi hevalê xo ra mi çîyê va. Ez namê dîna meydîne ama ez mi va ke yan kî hevalê mi ê mi ra ebi daha ravêrîyan dest kerd ci. Ê na derheq de, yanî merheleyê de rind der ê. Verdiş o dîna ra bipersî. Eger kî îna qebul nêkerd, ez peynîya peyên de ez bêrînî, ez peynî de bêrî, en peyên ez bînî. Ez hînî musonî, kulturê ma de na ewkîye esta. Çimkî zon, yanî tu ke zonî ra fam nêkerd, hînî ez ebedî çîyo ke ya muson, îşte zon no nîya. Însan gerekî siniranê xo bizan, sinoranê xo bizano, gerekî ewkê xo bizanonê. Mi ke hînî va hevalê mi zaf mutesîr bî. Ya va ti çî de zaf rind qal ci kena, va ama aqilê to de no ewk de kes çin. Her kes vano ez a, ez a, ez a. Nika ma mîmê qesa to bira Seyîdxan, nê serranê peyênan de alaqa zonê kirmanckî, zazakî esta, no hetê ra mi keno kêfweş, ama hetê ra kî her kes kî vano ez a kî ez a. Yanî xo ewk zaneno, no zaf gorê xo nîvîsneno. Gorê seke dew de muso, ne, yanî ma vajîmê zerrê alince de, yanî cumle de, ne ma vajîmê zamîr, ne sifet, ne çîyî ra fam nêkeno, hama seke dew de muso nîvîsneno, aye ra kî xo alim zaneno, xo, yanî vano ke kemera, yanî ez a ke ez a. No zaf zerar dano zonê ma. Zon zaf çî de nazik o. Ma tezî dest kerdo ci, kirmanckî tezî tezî nîşeno ro. Na derheq de ez qesî îta ra biyarîne Gruba Vateyî. Ma wazenê ma nika bi derg, ma yew şîîr goşdarî bikerê, ti cuwa pê hem xelatan ser hem jî Vate ser o qisê bikerê. Rolê Vate, çimanê mi ser, çi yo, hakî bena, tabî, tabî. Vate ra, yanî çik de muhîmatîyê karê Vate çi ya, aye ser o ma qisê kenê. Ma nika yo, yanî Seyîdxan bira, ez a qesa xo nêbigiredîna waxt. Her, yanî zon Redakte kerdene çî de nazik o. Yanî karê her kesî nîyo. Gerek însan na derheq de dîqat bikerno ke zon zerar zon medonê. Belê. Aye ez vajînî. Belê, ma yew şîîrê to na sey deyîr goşdarî bikerê. Şima rê ma sohbetê o dom kenî. Eyvallah. Irmaqa mi çala mi, hurd vîna kî perîye, hêrike bejnê barîye, zê gula usarîye. Tarî de şewle danê astarê azmênîye. Nazlîye xoserîye, ti vanê tanya zerîye, xamêra gozerîye, çeynê şayê marîye. Şewe de çuliskîne astarê azmênîye. Nazlîye xoserîye, ti vanê tanya zerîye, xamêra gozerîye, çeynê şayê marîye. Şewe de çuliskîne astarê azmênîye. Îbrahîmê Xaşxaşê vano erê çareşê, ez a heyranê şima zê Muradî bixuşê. Êroyê mi asan bo zê Munzurî bixuşê. Nazlîye xoserîye, ti vanê tanya zerîye, masumê zê perîye, astarê azmênîye. Mobetê xo zof weş o zê kakilê kuncîye. Nazlîye xoserîye, ti vanê tanya zerîye, masumê zê perîye, astarê azmênîye. Mobetê xo zof weş o zê kakilê kuncîye. Belê, ma Firat Güneş rê zî spas kenî. Ez nika wazenî ha tu yo Vate ra yo xelat jî girewt. Yanî Vate, koma gruba xebatê Vate heta nika tu rê yanî yena çi mehne, xebatê înan ra çi fayde girewto, ti xebatê înan sinî vînenî? Seba xelata Vateyî, xelata hîrêmîna. Ez hîrê dolimî kewto nê, ma vajîme yew kam hîrê dolimî kî xelate guret, ez zaf be kêfweş ê. Ama her xelatê mi çim de çîrî ez kerdone yewik. Yanî mana xelatê mi ser ra zaf tesîrî zaf giran da, rindek, tesîrî pozîtîf da viraştene. Çimkî însan beno motîve. To ki çî yew kerd, kar kerd, yew kerd, to ki nîya, yanî o karo ki to kena, to zeman dana, wext dana, to fedekarînî kena, wexto ki hetê komelî ra, însanan ra o karê to ebe teqdîr amê hîskerdene, naskerdene, to, yanî ewk to sera rolê de pozîtîf kay keno, wa to keno motivê. Hîrêmîna, her xelatê mi sera zaf tesîrê zaf rindek da viraştene, lê xelata peyênê mi Vateyê ra guretê, di sebeban ra ez bîyone bextewar. Sebebo juyêmin seba ke a xelatê seba ê destê ê ez zano, ê ke xelata danê, yanî peyê nîya wiçnîtî, yanî warê edebîyatê ma yê kirmancî de, yanî nîya ma vajîme kemerê çengî yê. Destê dîna ra xelatê guretenê, însanî kena onirê. Ez a hete ra kî seba ke ez kerdo onirê, ez weş û war benê, o ê ez kerdo bextewar jû, heto bîn de kî, yanî Vateyê edebîyatê zonê kirmanckî nuştekîn de kemera çengî ya mi gore. Bi serran o zonê ma ser ra ebe fedekarînî kesanê ke tede înan ra jû kî tî ya, ê kesa wextê xo da, zemanê xo, wextê xo da, ebe fedekarîyê kam ke kemerê nê kemerê sera xebetîyayî ard na mehrela, ez verê emegê perûyîna de vilê xo tewênena, vano weş û war benê. Îşte nê serranê peyênan de kî seba ke zonê ma, zonê kirmanckî, yanî ma vajîme nîya standardîze bonê, na derheq de xebatê xo esto, ez teqîb kenonê. Ebe Vateyî bawerîya mi nawa, ez nîya girêdînê, hetanî ke Vate bibonê, omidê ma esto. Ma rê zê çila wa, şewe tarîyî de Vateyê rolê çila kay kena, ma rê aşm a. Erê, zaf, zaf, zaf spas. Zaf, zaf spas. Ma nika yo Aye ra seba ke mi Vateyê ra qede gureta, elbete kî, tabî kî ez zaf, zaf, zaf bextewar ûnê. Ez, yanî ez bawer kena, ez cad kena nê hewî de, ez cad kena kî, yanî o xelata ke mi gureta ez ebe ewk nê barê de zaf giran na hermanê mi ser kî hetê ra kî, hetê ra kî barê de giran na hermanê mi ser, ez aye ra, ez gegane vana ke, ez hînî cad kena ke maçup mebînê. Verba nê ewkî de ez maçup mebînê. Zaf Belê, zaf xelatî de muhîm. Yo rolê xelatan jî oyo ke mesulîyetê merdim zaf keno û xelata pê merdim min ganî karanî binêna sewîyew berz de bikero. Yanî tu o sewîye biyarî war, nêbeno. O rid ra yo mesulîyetê xelatan zî esta, yo mesulîyet zî nano milî merdim ser o. Belê ma nika yo vîdeo ra, ma vîdeo ra yo şîîr to ra goşdarî bikerê û ma dom. Eyvallah. Belê. Çimanê mi ser. Zonê Xizirî. Sureta dêsan bi nurê rojî, dar û daristan kî bi milçikan xemelîyaybî. Mêşanê hêngimenî kilamî vatêne. Milçikan kî raverîya xo ser a qesî kerdêne çimê rojê de. Qomê ma o kî fîrarê zonê xo bî, haylemê xo de bî û kêf û refê xo de bî. Tam kade. Zonê ma halê qomê xo de nîya da û bi hêrsê de xeşîm. Hey şima qomê min o fîrarîyekê xo. Wela milçikan bi şima ra bo lawo. Ma şima de qasê înan gonî nêmenda ke ez nîya bêwayîr û teyna berdo. Vat û zirça. No îsyanê zonê ma ze buriskî teqa mezgê qomî de. Tayînan xo ra şerm kerd. Tayînan kî qet xem nêkerd û bi zonê xo dexî kerd. Ax, ti zonê mi. Axîna bav û kalê mi, êxpalê mi. Hênî şîn meke, şîwan meke, na hayleme de kes dejê to ra fam nêkeno ke. Zeke şaîr vano, ti ke kelegirî bîya, ez şilîya wisarî ya. Tarîx şahîd o. Dayîkan bi çekuyanê to yê fîrazan lawikê xo lornayî. Maşiq û şaîran kî bi rengê to sewda û şîîrê xo xemelnayî. Cewherê to yê efsûnî reng da weşîye, can da weşîye. Ey zonê min o muqades û fîrazî. Hestîrê to yê goninî jan danê astikanê min ê huşkan, oy. Hinî mezirçe, to ver de amonê çokan ser û firxan kena ez. Betanîya xo bide mi, rawurzîme xo ser û pîya şîme bêbextînê ser. Çimke ti comerd û rengê qomî ya, ti vengê Munzurî ya û zonê Xizirî ya. Zonê mi, zonê mi. Spas, hat weş. Weş war be. Çîyo zaf baş kenî ti şîîranê xo, yanî sey klîp, yanî ancenî, wanenî. Pekî, no çi wext ra dest pê kerd? No ware de kam to rê ardim keno? Husenê Gestemer de, bawer kena, yanî şima pîya xebitînê, yardim kenê, ma keno, ma îta ra Husên rê zî silaman xo şawenê, wa saetê ey zî weş bo. Kerem ke. Ez îta çî biyarîne ra zon, to, yanî noqteyê de zaf muhîmî, to behsê noqteyê de zaf muhîmî kerd. Ma çî rind zanîme. Yanî pedagogî vanê însanê ke şarê ke binê bindestîyî de cuyê xo dewam kerdo, psîkolojîyê dîna, yanî parçe o, parçe parçe o. Xo nîyê çimkî. Yanî zê kengerê huşkî yê. Vayî kamcî hetî ser ra siripna, ê hetî ser şonê. Geganê sibî, va geganê na sibîgî ser erzeno, geganê beno silondî ser erzeno, efê xo îta de wazeno nê. Ama yanî na zê îmgeyê esta de nîya bişuxulnêne. No nîya îfadeyê mi kerdene. Zobîn kî çekuyê bînî bîya mi îfade kerdene, mi ebe daye îfade kerdene. Îta de nika mesela ma çik a? Zon ma çî bîn zanîme, zon ebe qehremanî nêxelesîno ra. Komelkî gereke ma wayîrê zonê xo vejîme. Halê zonê ma nawo meydan der o. Ez emser onca Gimgim de bîyone. Dewanê kotî şono kulî tirkî qesî kenê. Yanî ma vajîme 90 prosent ti zonê ma, ti ci ra vana ma bi xêr dî, vano merhaba, hoş gelmiş. Yanî zonê ma her ca de nîya bîyo, ma helîsîyayîme. Bedo bawerîya ma de ma xo nîme, zonê xo de, kulturê xo de nîme, na kî çî de ewk o. Yanî ma tarîxê xo ke ma nîya, tarîxê xo de nîya da, ma vîneyîme. Na çî de sosyolojî yo. Çi hêf kî nîya nênîme, na durum derîme. Nika esta ra ma nîya kilmekî ebe na çekuyî nîya girêdîne. Yanî ma karbendê ma estê, dewlemendîyê ma estê. Geganê mi çend dolimî cerebna, mi va mesela ez xo xo de mi va, mi rojî heval de qesî kerd, ya mi dest seba domana ra mi va ki mi kilamê domana nivîstê mesela. Ez nîya bidîn de daha herhalde êno kerdene. Mi 25 kilamê domana mi nivîsnayî. Yanî nîya mi çimkî mi va zono ke hetê domanan nîyame qesîkerdene, temînatê zonî çin o, ma yê rind zanîme. Ya mi zemen da, wext da, gorê xo, nacizane, şaş raşt, ewk falan, mi jû hunermendê ma yê ewk de kî mi kerd vila. Ez înan ra jû, herhalde ke problem çin, namê dîna kî ewk bikerîne. Yanî înan ra jû mi Mikaîl Aslan de kî na vatê, mi mesela mi qalê lê ewk de kî mi qal kerd. Xeylî ewka de mi nîya qal kerd. Hunermenda Cemîl Qoçgirî falan îna kî derex de ewk kerd falan. Weş û war benê, a derex de va ma dest ra çi bêro ma kên, ama ma va seba domana ma jû ewk bikîme. Yanî zobîn kî mi qal, lî kam mi qal kerd, kuyna mi ra nêva kî nê, no çî de xirab o. Kuyna va kî çî de zaf rind o. Ama dîna ra jû Umut Gündüz birayî hîrê kilamî seba domanan viraştî. Mi to, yanî nê hevalan de doman destî çinê çi hêf kî. Ma nê kilaman ya ew kêmî virazîyême ama jû na ne, ez wazen seba jû zê projektê, jû proje nê ewk bikir, na rê per lazim o. Kes xo ver nîşaneno. Çimkî zonê Kirmanckî bê viliçewt o, hermê waredeyî yo, bêkes o, bêkes mendo. Yanî kes wayîr nêvejîno. Ma wextê xo danîme, kilaman nivîsnîme. Mesela ewk mebone jû kilam hetan ke nivîsneno nacizane, xeylî wextê xo sera dano. Xeylî wextê xo sera dano. Emeg dano xo, yanî ew keno vano ne înşa, yanî rojî jû wayîr vejîno belkî. Kes heta nika wayîr nêvejîya. Ama mesele nîya. Canê karbendanê ma weş bone. Ama ez hêvîdar a, rojî jû orteyê karbendanê ma ra jû vejîno vano ke ebi hîsanê millî fikrîno vano ma kî jû şarî me, seba ke no ze projekt de piştî dano ma, ma kî klîbanê xo virazênîme, wexto ke to klîbî viraşte, klîbî seba, yanî domana ke seyr kerdî, çî kerdî, beno ke gencanê ma, însananê ma ke ew kerd, tesîr, bin tesîr de beno ke bimanone. Aye ra çî de rind o, ama heta nika ma çî ra kes de ewk nêkerd, no çîyo ke ma kerd, mi ebe îmkananê xo, ebe destegê hevalanê xo mi ew kerd. Ez xebetîno ne mesela, jû xebetîno çi kuno destê mi, ew ke her, yanî çîyê xo rê şexsî ra birneno ne, beno dano klîbê. Vano pê qomî resone, pê miletê ma bizanone. Beno ke rojî jû bêrone, yanî vajone ya bira bê îta, to nê îşî to pere xerc beno. Bê ez hetkarîya to bikerîne. Di klîba kî ez virazîne ya. Yanî falan. Ama heta nika mi kes ra taw destek nêdî Seyîdxan bira. Çi hêf, çi hêf, çi hêf. Belê, tu va mi kilamê semedê, yanî domanana kilamê nuştî, yanî nê kilamê anonîmê tu arê day ama tu xo, yanî sey şîîr ma vaj sey qalê kilaman tu bi xo nuştî. Keko can, ez roj xo xo de fikirîyonî. Mi va nika mesela domanê Kirmancî rojbîna xo firaznenî. Belê. İyi ki doğdun Necla, iyi ki doğdun nêzanî Şîlan, iyi ki doğdun Şîlan, iyi ki doğdun Şîlan, iyi ki doğdun Şîlan. Happy birthday Şîlan çi? Yaw mi qat kerd kîta de îngilîzkî esto, tirkî esto ama zonê dakila mi onca çin o. Belê. Şîlanê kam a? Şîlanê Kirmanc a, Şîlanê Kurd a. Ama zonê ma de seba ke Şîlanê rojbîyayena xo bifirazîyone, ew kî çin a. Kilam çin ê, rast. Xo de ez fikirîyone, mi va, wa qet kî şaş bone, wa qet kî kêm bone. Roja roja. Dest to ra çi yeno, sera bifikrîyê. Mi kilamê domanan ebe almankî mi sera goşdarî kerdê, îngilîzkî goşdarî kerdê, tirkî sera goşdarî kerdê. Mi erebkî, yanî YouTube de mi ya goşdarî kerdê. Peynîye de mi ebe hîsanê ma, kilam ebe ewkê ma, mi ez se bikerî, se mekerînî, ez pedagog nîyone ama ebe royê pedagogî ez se binivîsnînî, se amade bikerînî, mi xeylî kilamî nivîsnayî. Mi va rojî beno ke jû wayîr vejîno, yanî nika jû Bedran û Mikaîl Aslanî û Cemîl Qoçgirî rê ez îta ra selam û hurmetê xo ruşneno, vano Xizir dîna de heval bonê. Mi na a çerçevaya kilama domanan de mi Bedran o, mi to rê kî ruşnê. Belê. A Bedran o, mi dîna rê ruşnê, na CDya xo ya peyên de na ew kerdê, îşte zê a kilamê xeylî kilamê mi de estê. Xeylî kilamî estê. Ti înan, yanî înan formê kilam de nusenê, yanî ne formê şîîr. Gerçî formê şîîr û formê kilam zî zaf ci ra dûr nîyo ama ancî ferq esto, wina nîyo? Rojê nê Cemîl Qoçgirî ma mobet kerd, Cemîl Qoçgirî mi ra va ki Îbrahîm, va Îbrahîm abi, to ki kilamê nivîsnê, wexto ki to kilamê nivîsnê, jû muzîkî yanî ya, yanî va senin, ê tirkî mi ra va, va ki senin ilk yazarken bir müzik mırıldanırken bir mırıldanma şeyi, yani bir müzik tonu oluşur. Ona göre yazarsın, yazıyorsun. O işte bizim için önemlidir. Biz müzik yaparken o bizim için önemlidir. Seke mi ra hînî va, a mi rê bîyê bingî. Belê. Mi aye ra dima, mesela ez birr de xo raya ra şononê. Xo xo de fikrîno, pelgê ra, birr ra jû pelgê ginena wara vengê vejena, ya kî xuşînê yena. A xuşînê muzîkê de, jû muzîkê dana mi. Mi ca de a guretêne, gorê dayê nîya xo xo de ez nîya, yanî bînî mela mela mi, mi gorê dayê nîya hîrê çar çekû nivîsnêne, ez amey nişto ro, mi aye ser a mi hînî eba qeydê mi muzîkî viraştî. Destê mi de muzîkê domane estê. Kilamê, yanî seba domana mi amadî kerdê. Seba rojbîyayîne, seba nêzano çi, xeylî, xeylî çî estê. Mesela seba ke domanî, seba ke domanî hêş heywanar hes bikerê. Seba kutikî mi nivîsna, jûnê min ê. Seba pisingî nivîsna, seba nêzano lûyî nivîsna, seba hêşî nivîsna. Yanî pê nîya nefret mekerê, ebe royê pedagogîyî. Mi nîya nivîsnê. Şaş raşt, mi gorê xo qas xo nivîsnê, estê hazir ê, ama kes çin o nîna ewk bikeronê. Doman çin ê. Çêf. Belê, ma îta ra, ma zî îta ra, yanî veng bidê, yanî kam hunermend beno, an zî, yanî sponsor beno, yew sponsor, yanî war vêco, hunermend rehat o yanî. Hunermendê ma eşkenê înan sey, yanî kilam beste bikerê, vîdeoyê, klîbê înan biancî. Yanî raşta, semedê, yanî doman zaf zaf muhîm ê, heme dinyayî de ti zanî yanî. Eyvallah. Edebîyatê domanan zaf doletî yo. Yanî ma de çi heyf ke ma yanî kirmanckî de edebîyatê domanan zaf qels o, zaf zayîf o. Yanî o ware de gereka ma zaf zaf yanî xebat bikerê. Hem tanî hîkaye, mesele, yanî hîkaye nuştiş de hem zî kilam nuştiş û kilam vatiş û klîp antiş de, yanî o tabî fîlmê karton zî zaf zaf muhîm ê semedê domanana. Yanî no ware de zî zaf kêmasî ma estê, ma zî îta ra, yanî ancax eşkenî veng bide însananê xo, kam eşkeno, yanî paşt bido, ma paştgirewtişê înan pawenî. Ben nika ma yewna yew şîîrê to goşdarî bikerê û ma dom kenî. Şima yê mi ser. Zonê xo keş kirê, zonê xo vîra mekerê. 21ê Şubate, 21ê Şubate, roja zonê daykana, roja zonê daykana. Rawurze şilan û delal, rawurze şilan û delal, bê pîya fîraz kîme, bê pîya fîraz kîme, fîraz bo, va fîraz bo, fîraz bo, va fîraz bo, 21 Şubat fîraz bo, 21 Şubat fîraz bo. Kirmanckîya belekinde, Kirmanckîya belekinde, zonê ma zaf rengîn o, zonê ma zaf rengîn o, seba ke ma ca verdo, seba ke ma ca verdo, nika vile çew xemgîn o, nika vile çew xemgîn o, fîraz bo, va fîraz bo, fîraz bo, wa fîraz bo, zonê dayka ma fîraz bo, zonê dayka ma fîraz bo. Zonê daykam kirmanckî yo, zonê daykam kirmanckî yo, zê kakul û kuncî yo, zê kakul û kuncî yo. Îbrahîm Xaşxaşe vano, Îbrahîm Xaşxaşe vano, ti vana saltê Xizir o, ti vana saltê Xizir o. Fîraz bo, wa fîraz bo, fîraz bo, wa fîraz bo, zonê dayka ma fîraz bo, zonê dayka ma fîraz bo, fîraz bo, wa fîraz bo, fîraz bo, wa fîraz bo, 21 Şubat fîraz bo, 21 Şubat fîraz bo. Ay, zaf sipas, tu inê qicî ona rind û şîrin ça ra ardî ya? Wellahî ez yanî zaf bi heyret û zaf bi kêfweşî, yanî gudarî kerdî, gueşdarî kerdî. Gelo şima no klîp ça de anto, inê qic kamî raşta? Zê ki ti sera vînena, mi sata bîne ki va, Umut Gündüz teba domananê xo, ê çênê ki to dî, domanê dew û cîranê dew ê. Umut Gündüz cîran dewijê min o, yanî dewa dîna ma ra nêzî ya, cîran dewijê min o. Gelo merdimê Deniz Keno? Pardon? Merdimê Deniz Keno, Deniz Gündüz? Deniz Gündüz bira, ya mordemtîna dîna çin a, ama yanî Deniz, dewa Deniz Gündüz, yanî ma hîrmîna, yanî ma cîran dewijî jubînîmî, dewê ma jubîn ra nêzdî ya, ama ewk çin o, yanî tabî mordemtînî çin a, têna pey namê, qaso ke ez zanone, pey namê jû yo. Heya. Umut Gündüz nika Îstanbul de cuyê xo rameno. Umut Gündüz bira ebe fedekarînê hîrê kilamê domana, hîrê çar kilamê domana ebe na qeydî ebe fedekarînê ê ardî rewik. Yanî mesela Kaxan, 21 Şubatê pîroz bo. Jû jî milçikê esta, tewr a kî seba domanana, çik, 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 çik milçikê. Seba kî mi to ra va ya sata bînê, seba kî nîya domanî heywana ra hes bikerinî. Jû çuçik ena şodiranê verê, yanî tarê pencerî de nana ro, çik çik kena, doman de qesî kena, kilaman û şîîranê xo vana û şona. Domananê xo rê lulikanê xo dana rê û şona. Ebe û pedagojî, royê pedagojî mi nîya nivîsnay. Îşte nê kilaman ra 20, 25 kilamî Dêrsimî de estê. Nîna ra hîrê tenî, şaş mevajînî, ya çar ya hîrê wê Umut Gündüz birayî ardî ra zon, ebe fedekarîna xo. Ez îta ra Umut birayî rê zaf selamanê xo yê germinan ruşnena, vana weş û war bonê. O hevala dê, ma vajîme ez wakila xo rê kî nîya selamanê xo yê germinan ruşnenonê, çênanê dê hakeza nîya ebe na şekil no muzîkê viraştê. Lê îşte na çerçeva nê muzîkanê domanan de jû jî mi Bedran o, Mikaîl Aslanî yo, Cemîl Qoçgirî ruşnî, na CDya xo ya peyên de wîndî bi, a kî şima de esta. A kî mi, a kî a çerçeva nê muzîk, na ewkê der a yanî. Ya. Nika ez wazena Umut rê zaf zaf spas bikerî. Yanî kam kedê, kam no vîdeo de, antişî no vîdeo de vîyerto, hemin rê zaf spas bikerî. O yanî ê qican rê zaf zaf spas kena, lewnena çimanê înan ra. Yanî bi raştî zaf zaf kêf mi ard, yanî ya zaf pê kêfweş bîya. Nika persa ku mi vercu pers bikerdayne, ez nika pers bikerî. Yanî mîyanê şîîr û muzîk de sinî yo alaqa esta? Ti wextko mesela şîîr nusenî, ti o ahengî muzîk ya da fikrînî ku ina bibo deyîr, ti veng û aheng sinî anî pêhet? Yanî her şîîr ra muzîk nibeno. Helbete her şîîr nîna beste kerden. No derheq de yanî ti se vanî? Eyvallah. Mi ayta kêmî memane, bi desturê to ez wazeno, mi qalê Umut Biray kerd. Belê. Şenay, hevala Umut Biray Şenay Gündüzî, ê kî, a kî, tabî na war de xeylê emegê xo esto, xeylê hetkarîya dayê mi dîye. Ez Umut Birayî rê, Şenay Gündüzî rê, Umut Gündüzî û domananê de selaman û heskerdişê xo ruşneno, karê dîna serkewtene wazenonê. Ê karê zaf hêcayî kenî, zaf karê zaf wezîr kenî, weş û war benî. Îta ra ez bêrî persa to, nika ma muzîkê se virazîya, muzîkê de ez tabî ewk nîyonê ama ez qasê xo biyarî ra zon, karê matematîkî ya muzîkê kî, karê hîsan a. Ez birde kî, yanî ez mesela wexto ke mi wext dî ez birde teyna, wazeno nîya teyna birde cêrenonê. Pelgî rijînê de. Ez ê pelga xo çim de, yanî o, mi çim de o reqs kerdena pelga, pelgî kî darê ra ginenê wara, nîya reqs kenê ginenê wara. Belê. Ez ay xo çim de zaf keno candar. A pelge zê îdyoma, yanî zê kî şîîr de ma îdyoma, mesela îmgeya şuxulnînmî ya. A rijnayena pelgî, darê ra rijnayena, waraginayena pelgê kî melodîyê virazîyena. Melodî tik to ke ebe çimê zerrîya însanî kî yakerdî bî, însan ke ebe çimê zerrî nîyada, ê vengî çî hîs kena ti. Gorê xo tu vengê vejîno. O veng, mi kî o veng dî ez mi xeylî kilamê xo, şîîrê xo, xeylî şîîrê xo mi hênî ma pelgê ra yî vay ra, a wext ez xuşê xuşê ra mi çi ew kerd, seda mi de senê maqam da viraştenê, ez vanonê telefon dêsî nika mi dest esto, ez ê vengî qeyd kenonê. Ez ê vengî qeyd keno, aye ser ra gorê dayê, yanî xo rê di-hîrê çekuyan nîya qeyd kenonê. Ebe royî ez aye ser ra îndî ya kilamê awan keno, kilamê virazenonê. Nê kilamê min ê kî bîyê muzîkî, ez nê hevalanê xo rê kulîna rê ewk ruşnenonê, veng ruşnenonê. Ez vano vengo ke mi ew kerd, ano veng o. Şima kî nê vengî ser ra muzîkê virazenê. Nê kilamê ke şima goşdarî kenê, 17, 18 kilamî amê amade kerdenê. Kulî ê venga ez ci rê ruşnenonê, ê kî venga ser ra muzîkê virazenê. Yanî kenê ravêr benê, kenê ew kenê. Mi ebe na qeyde qasê 100, 150 kilamê mi dest de esta. Mi veng hênî xo ser ew kerdo, şîîrê eba qeyde, ebe melodî hênî nivîsna. Meştê jû kî mi ra biwazonê, ana şîîra to şîyê weşê mi, ez ê vengî ci rê ruşnena, ez vano ano veng, mi na şîîr wexto ke mi nivîsnê, mi ebe ano veng, ebe ano melodî, mi ebe nê hîsa anîya ardê ra zon, ti goşdarîyî bike, to gorê de to ravêr berî. Yanî hep a şekil ez şikîn to ra vajînî. Belê, ti va 17 şîîrî to, yanî, amê bestekerden sey kilam vajîyenî. Eyvallah. Wextigo, nê, nê, 17 nîyê. Nê, nê, 17 nîyê. 17 hunermendan şîîrê mi ardê ra zon, çar tenî na dest de estê, hona yin ez, yîna seba ke amade nîyê, ez namê dîna mevajî nika ra, beno ke desto dîna mi nêgureto, nêbeno. Belê. 17 hunermendan nivîsne ama 17 hunermendan ra tayîna çar tenî kilamî viraştê, tayîna hîrê tenî viraştê. Mi nêmardî ama ez tahmîn keno qasê 20, 25, 27 kilamî amê, muzîkî virazîya. Şîîrê to ameyê bestekerden. Yanî sey kilam vajînî. Belê, wexto yo şaîr, yanî ma vaj qerar da ku yo şîîrê to ro beste keno. şima sinî pîya xebitîyenî? Wazenî bi kilmkî no derheq de zî agahdarî bidî. Ez verdi ci vengî ruşneno. Şîra xo ci ruşneno. O vano ez ana şîra to wazeno, ana deyîra to wazeno, ewk vazînî. Mesela tay kî beytî estê. Yanî ebe zonê rayê, mesela beytî estê. Ez vano ebe na ano veng. Ebe ana maqam mi na şîr nivîsnê. Ti kî tey qat. Ya kî ju şîr, ez vano ebe ana veng mi na şîr nivîsnê. Melodî no. Ez ci rê melodî ruşneno. Teba şîr ruşneno. Ekserîyeten hên beno. Ama tayê ke estê, mesela, mi têna, mesela, ez namê bidînê, tara Masur çin o, Hüseyin Güneş, hunermendê ma Hüseyin Güneş. Ê rojî mi ra va ke mi kitabê to guret, mi nîya kerdî ya, mi bêçika xo nê piro, mi va, ano şîîrî bira Îbrahîm ez nêrê, ewkê virazîyanonê. Mi dêrê melodî nêruşna. Mesela, hîn kî estî. Ama ekserîyetyen, yanî ez vajîn zêderî, ez ê melodîyo ke mi ebi senê royî şîîr nivîsnê ew kerdê, ez îna ci ruşnena, qatê ci kenê, ew kenê, goşdarîyî kenê, ya vanê nê sera, ê goredayê xo ew kenê, yanî cîya cîya varyantan muzîkî sera ew kenê, peynî de qat kena şeklê de bîn vejîya ortê. Hînî ew beno. Ma hîn xebitînê. Mi rê ruşnenê, pardon, mi rê ê ruşnenê, ê mi rê ruşnenê, ez goşdarîyî kenonê, mi ra pers kenê, vanê no şî weşê to, ez kî goşdarîyî keno, mi verdê, ew kerdêne, mi vatêne, taw, yanî o kî emeg do, yanî ewk nêbonê, ama ez nê demanê peyênan de vano nê. Zonê ma de kilamê viraştenê zaf muhîm a. Wexto kî nêbî ez vano nê, îta nêbî. Yanî ez qasê to nêzanonê muzîkî viraştenê de, şîîrî ez nivîsneno. Ama muzîkî kar ew, ya viraştenê de ez qasê to ewk nîyo, ama ez ze goştorox no nêşî weşê mi. Ti se vana? Ma nîya jubîn ra per ewk kênmê, o mi ruşten, ez dê ruşteno falan. Pîya qet kena çî zaf wezî wejîya ortê. Belê. Belê, ti wazenî yew şîîr, yanî ganî biwanî an ma vîdeo ra goşdarî bikerê? Ez ju şîîra xo ya peyênî, ez ju şîîrê madem kenîne, ez ju candar biwanînê. Tamam. Çinere candar biwanînê, mi no kitabê min ê dîyeminî, Azad. Belê. Hîkaye nê kitabê mi esta. Hîkayeya xo çik a? Hîkaye ez vacî. Mi rojê ez cayê dî bîyonê. Tayê sebeban ra ez ewk mekêrinê. Ju domanê de kirmanc ma û pîyê de hetê çetayan ra amaybî kiştenê. Mi o halê de ewk de dî. Ez çiqa qalê de keno zaf mutesîr benonê. Ma, yanî cîranê de ê gurêtbî ardbî lê xo, vilê çewt bî, hermê waradê bî. Mi guret virana xo, mi paç kerd, ci ra hes kerd, ew kerd, zeleqîya mi ra virana dê de ez wextê mi amey bî, ez gerek mi ja terk kerdin, ez bîyamênê, ê mi kerd nêkerd, ê ez ra nêverdonê. Va ez kî to de bêrînê. Çimê mi bî pirr êsîran. Mi waşt ez xo de pastanê xo kî biyarî. Tabî kî ewk nêbî, yanî mumkun nêbî. Mi ez amonê. Tabî o mi de tesîr de giran da viraştenê, mi seba dê ra, mi seba ewkîya dê ra mi kî hîsê xo nîyard ra zon. Azad, no şîîr, namê nê şîîr kî jat, yanî mi ez ebe namê dê mi ewk kerd falan. Ez ebe na wesîla nê kitabê xo, ez nê kitabê xo şexsê Azadî rê, dîyarîya domananê, domanê ke sewî mendê, bê ma û bê pî mendê, bê kes mendê. Yanî dîyarîya domananê cîhanî, hemû cîhanî kena. Çimkî domanî masum û pak ê. Belê. Destê to ez dest biwanî. Belê, kerem ke. Azad. Linganê to yê qilaşîyayînan de solê dirîyayî, leşa to bêkinc û viran, mezgê to de xeyalê de wêran rê omidî ra cêrena lêlê zuqaxanê bêkesîye de. Dejê to ke didananê to de qerqezîno, astikanê min ê huşkan de kî ziqitneno Azad. Ez xo xo de permelîna û bena kederin. Hinî şîn û şîwan meke berxo. Hesîranê xo pak kî û mi ra vajê. Kamcî gijgelekê pergalê to şikit, senê dirvetê ti nîya helêna? Hewnê to yo rengin, hewnê to yo rengin kamî heremna Azad? Ma dejê to bi kamcî reng o, ha? Ax, rojê sîyayê mi. Nêzana ke kamcî çekuyê mi dejê to rê benê melem, kamcî şîîrê mi. Nîyadê kaleka hewranê gewran ra asqulingê firdana bê qisawet. Çiqas ke rindek ê pergalê xo. Ya şona welatê xo, ya kî, ya kî a kî zê mi bîya surginê welatê xo. Kam çi zano? Ax, to surginîye, bê welatîye. Azad, serdinîya na surginîye de to rê kî cayê esto qesingê mi de. Bê wa tanya mi to rê bo. Hurindîya to de ez bicemedî, ti bihuyê. Wa ez biberbî. Rawurze berxo, henî vilê çewt û herme waradê mevindê. Bizane ke, bizane ke ma ke rojê binê ustina asmerî de, welatê xo yê azadî de, welê xo sera qîlos kenîme Azad. Bizanê berxo. Bizanê. Belê, spas. Saet weş. Weş war be. Ma, yanî hêdî hêdî ame peynî bernameyê xo, anc la ez wazena yew di pirsan pers bikerî. Eyvallah. Ti ez zana ti, yanî folklorê kirmanckî jî baş zanî. Ti sey mi, yanî welatê xo de bî pîl, dew de bî pîl, Gimgim de bî pîl. Ti binatê şîîr û folklor de sinî yo girêdayîş esto, sinî yo alaqa esta. Û yanî şîîr de cayê îdyoman çi yo? Yanî îdyom çi rol kay kenî şîîr de? Folklor û şîîrê girêdayî jubînî, ju qese de tirkî de esta, vanê tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan? Yanî kergî hak ra, hak kerge ra peyda bî. A usul o. Hurdîman kî girêdayî jubînî, jubînî hewenenê. Tayê beno ke nîya cîya bifikirîyêne, ez a fikir der onê. Nê, jubîn hewenenê, edebîyatê, yanî edebîyatê ma de, mesela, edebîyatê ma seba ke edebîyatê ma kurdan welatê ma de qedexe bî, ya kî ewk bî, mesela palanê ma kilamî vatêne. Wexto ke mergî çinitêne, hêga çinitêne, kilamî vatêne. Xo mîyan de, yanî o derheqê de hem hêz dêne dîna, ê hem kî şîîr bî. O hem het ra folklor bî, hem kî şîîrî bî. Yanî îşte şîîr û ewikî ma de nîyanênî. Îdyomî kî, tayê şaîrî vanê, tayê ewikî vanê kî, îdyomê şîîr de, wexto ke îdyomê şîîr de ame gurenayene, qalîta dana wara. Ez a fikir de nîyonê. Mi gore, mi gore, qasê zanayena xo, turikê mi de çi esto, ez aye to de pare kerî, nîyadoxan de pare kerîne. Îdyomê bê şîîrê nêbena. Îdyomê şaîr, şaîrê, yanî îdyomî çik a? Yanî xeyal o. Wexto ke to metaforê şîîrê de nêgurînî, wexto ke to îdyomê nêgurînî, awat şîîrê sê manena? Bena sey, bena sey nuşteyo duz. Bena ze nuşteyo duz, mana xo, yanî mana şîîrê nêmanena, mirena. Aye ra ê şaîrê ke, tayê şaîrê ke ez namê dîna mevajînî, şaîrê, tayê şaîrî vanê, tayê şaîrî estê, namdarê ke emî. Vanê nêzano îşte îdyomê ke gurîyê qalîte dana wara, nê, ma de hênî nîya. Ez jû nimune bidînî, mi jû şîîr nivîsnabî, ez eka de jû teyna jû misra daye vajînî. Yanî mi goreyê na zengînîye dana şîîr ewkanê ma. Nêbeno. Yanî mi xeylî cerabna nêbeno. Kesê kînî vanê ez asla aye qebul nêkeno. Mesela şîîra mi jû koçkerdenê. Misal. Mi naye de nêzano wext esto ez naye biwanî. Wextê ma esto. Belê, belê, belê. Koç kerdenê. Belê, eger misal, şey, tabî, belê. Mi na şîîra xo de seba kî sankî na cewabê persa tu ya kî yanî. Coka mi na ew kerdî, ma amade kerdî. Mi hîs kerd ke ti naye mi ra pers kena, mi coka ew kerdî. Koç kerdenê. Her koçê xo dima huznêkî caverdano çimê demî de. Mi nê koçê xo yê bêwextî de kî her çîyê xo bar kerd û xo de ardî. Ê teqer û tuqerî mîyan de qav û qacaxanê xo ra qederî, xeyalê xo yê renginî û derd û qisawetê xo kî. Puçê resinê ke ci ra boya maya mi amênê, qet xo vîrî ra kena? Suzîyê mi sebeb ra maya mi mi rê viraştîbî. Mi rê teyna, mi rê teyna ê yadîgarî mendîbî maya mi ra. Mi ê yadîgarê maya xo kî pirusnayî ra kurasî de qutnî ra û pistinê xo de tey ardî. Bi hesretî. Porsipîyanê ma, emrê ma zê emrê de milçikanê koçberan o serê na erdnîgarê de, vatêne ma ra. Ti nêvana ke heqîqata ma nîşan dênê. Peyco musayîme. Heya, ma kî zê milçikanê koçberan fir danîme, nata ênîme û bota şonîme nê qal û qirî mîyan de. Mi vatîbî ya, çekuyî efsûnkarê ke ma Sewda Mem û Zîne ra musayîbîme, ê kuçanê romantîkan de eşqê ma xemelnenê. Şahadîya daranê mazenîyan de. Çi dem bî lo? O senî dem bî, senî eşq bî henî? Wa darê mazenî û romantîzmê kuçanê taxa kanê basî eşqê ma bikerî derga derg. Xwezîla ke, xwezîla ke nê kambaxa, xwezîla ke na kambaxa koçkerdenê çinê bîyêne. Heya, heya. Gozerîya ke milçikan ser ra ma rê şîîrê sewda wendêne û kuçanê romantîkanê ke eşqê ma xemelnenê, pey de mendî. Pêro pîya pey de mendî. Çi zurî bikerî ke her çi ke hetê de lê sîya resmê to ya ke destê banê kanî de hinî vilêş çewt mendîbî. Ez permelnanê gula mi, aye ra ez vêşena. Bi na qeyde. Belê, spas. Wazenî ma xatir biwazi temaşekerdoxan ra. Ma bi yew şîîrê to qedinenê tabî. Ez yanî reyna zaf zaf spas kena ku tu ma nişkitî, tu wextê xo abirna, tu amê bî mîmanî ma, tu ma to ra û şîîranê to ra zaf zaf îstîfade kerd, zaf spas kena. Belê temaşekerdoxê erciyayê ma, wazenê qala xo ya peyîn vajî, ma bername qedinenî. Siftê seba ke to ez, mi siftê vat ama dawî de ke ez oncîya vajînê, seba ke to ez şilayînanê nê programî, ez û nîyadoxanê ma ardîme têlewê, ez zaf bîyanê kêfweş, mi bernameye ra zaf kêfê de weş, ez zaf bîyo kêfweşê, mi zaf bîya bextewarê, to rê zaf zaf teşekur keno. Meymanan rê, seba ke îna de ma çîyanê xo de kerdîme meymanê xo û no wextê de ma têna nêverdayîme. Ez pêrune ver de, pêrune rê zaf zaf teşekur kena, vano weş û war benê. Hen dodimêna. Ti zî weş war bi, ez to rê serkewten wazena û no rayîr de hema zaf ma raştî yewbîn yenî. Yanî, Eyvallah. Şima kî karê ti Çarpel Medya kî kardê nazik kenî, na wardê, warê edebîyatê ma yê kirmanckî, nuştekîn de, ewkî de, fekîn de, şima rolê zaf pozîtîf kay kenî. Na war de şima rê zaf zaf, ez şima rê seba ke şima na xizmetê kenî, xizmeta xo şeveknenê, şima rê zaf zaf teşekur kenanê. Her emegdarê verê kamera û pê kamera de kam kî esto, kam kî emegê xo esto, ez kuna verdê, emegê şima verdê vilê xo tewênena, vana weş û war benê, bimanenê weşîye de. Rind kî şima estê. Spas kena, spas kena zaf sima. Belê temaşekerdo erciyayê, ma rayna amê peynî bernameyê Vîr û Vate. Ez heme embazanê teknîk rê, taybetî Ozan rê zaf spas kena. Şima heme temaşekerdonê ki wextê xo abirna, ma goşdarî kerd, şima rê spas kena. Û heme embazanê ki komenteranê xo paşt da ma, înan rê zî spas kena. Şima eger dîqat kerd, kek Îbrahîm vono nîyadox, ez vana temaşekerdox, na zî doletîyê ziwanê ma ya. Û xwu yew rolê nê bernameyan zî no yo ke ma cîya cîya mintiqeyanê Kurdistan ra embazan misafir kirê û temaşekerdoxê ma ca ca fekan, yanî bieşnawî, yanî bizanî, mesela siba nîyadox eşnawit, yo Diyarbekirij, yo Çolîgij mevajo no çi yo. Eyvallah. Ez vana ez to dawet kena, ti vanî mi sirayê kerd. Mesela na zî mintiqayê ma de, anc belkî zaf mintiqayan de çin ya. Bi no munasebeta şarê ma înan zî yanî museno û ziwanê xo keno doletî no cîhet de zî, no ware de zî eger yo xizmetî ma bibo, ma kêfweş benî. Zonê ma, Belê ma nika yew şîîra qedînenê, tu vanî se çiman ser o. Nika ma bi yew şîîra qedînenê, bimanên weşîye de heta bernameyo bîn. Bimanên weşîye de, heta weşîye. Xirabîye rê telîya, rindekê rê xalîya, xirabîye rê telîya, vîlika Koçgirîya, torna Alî Şêrîya, vîlika Koçgirîya, torna Alî Şêrîya. Vengê xo zaf barî yo, ti vana tanya zerîya, vengê xo zaf barî yo, ti vana tanya zerîya, tamê vengî weş o, kujîna Munzurîya, kilaman û beyîtan de zê gulbangê warîya. Îbrahîmê Xaşxaşe vano to ra çareşe, Îbrahîmê Xaşxaşe vano to ra çareşe, bi vengê xo yê sûrî bîrîna ma bipeşe, pêroyê ma asan bo, zê Munzurî bixuşe. Vengê xo zaf barî yo, Ti vana tanya zerî yo, vengê xo zaf barî yo. Ti vana tanya zerî yo, tamê vengî weş o, xuşîna huzurî yo. Kilama na beyîtan de, zê sewtê.